Si rivolge non solo a chi già conosce la marilenghe, ma anche a coloro che non parlano il friulano, il nuovo sito www.ghiti.it, presentato dall'ARLeF. Solletica sia bambini che genitori. Educare divertendo, è questo l'obiettivo del sito bilingue Ghiti, nato dalla collaborazione fra l'Agenzia regionale per la lingua friulana ed Ensoul, azienda udinese specializzata in siti internet. Il progetto prevede anche la creazione delle pagine social dedicate, è stato pensato con una particolare attenzione a inclusione e accessibilità, destinato ai bambini dai 3 ai 10 anni, ma anche ai loro genitori. Al è encje dedicât a chei che no san la lenga furlana e àn la pussibilitât apont di svicinâsi a la lenga furlana cun granda serenitât, parcè che a son encje lis traduzions contemporaneis in talian. E al à encje da lis particolaritâts dedicadis encje a lis disabilitâts, che mi pâr impuartant a chel moment achì, parcè che a puedin sei disabilitâts magari di tancj tipos, ma una e pues sei encje il daltonisim o encje altris tipos di cognizion che a vegnin judâts apont di cierts struments al interni dal sît stes. Dedicât encje par la didatica e l'azienda che lu à curât, l'Ensoul, e je stada une vore atenta apont a struturâlu encje par i svilups futûrs.